Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, witamy Was na Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj pojawią się oprócz Kajry również inne gady. Jest z nami Krzysiek, Maciek, oczywiście to nie są gady, ale mają, że tak powiem, w dłoniach różne ciekawe osobniki. Zaczynamy. Panowie, powiedzcie, w jakim miejscu się znajdujemy? Znajdujemy się w Gliwicach w Europie Centralnej. Wystawa, jest to nasza wystawa naszego autorstwa. Nazywa się Silesia Exotic. Powstała z pasji do zwierząt egzotycznych. Gdzie Czyli to wszystko, co na Śląsku można znaleźć. to wszystko, co na Śląsku można znaleźć, co przeszło ewolucję tutaj razem z nami. A powiedzcie, skąd w ogóle pomysł, żeby taką wystawę tutaj otworzyć? Ja powiem o sobie, może kolega o sobie. Ja jestem hodowcą z ponad 20-letnim stażem. Jako mały bajtel po Śląsku latałem po hołdach i zbierałem już jaszczurki, zwinki. Okej. I tak mi zostało po prostu na stare lata. Teraz już się stać na większe. No troszeczkę, troszeczkę stać na większe. A patrz, jak się wyczuwają, nie? I pasja się rozwinęła. Z Kajrą. Tak. Ale też bardzo tutaj ciekawy ślimak, którego Kajra ma na dłoniach. Myślę, że Francuzi byliby zachwyceni. Co to za okaz, panowie? To jest ahatina, ślimak afrykański, największy ślimak na świecie. To nie jest dorosły osobnik, ale już taki okazały. Co czujesz, Kajra? Taki jest, nie jest ciepły, tak się przykleja i taki mokry, bym powiedział. On ma imię? Nie? A jakie byś mu? To może mu nada jakieś imię? Może śluzak. Śluzak. Większość gadów, bo ja hoduję gady, łączy się tylko w sezonie rozrodczym. Z tego względu, żeby samiec nie męczył samicy. No może u nas ludzi to dziwnie zabrzmi, ale tak to działa w środowisku naturalnym, jeśli chodzi o gady. My ograniczamy im jednak miejsce w takim terrarium. W środowisku naturalnym mają na tyle dużo miejsca, że potrafią sobie uciec, schronić się i tak dalej. Tutaj trzymając razem samca i samicę, samiec w okresie godowym zamęczyłby samicę. A czy są takie samice, które zanudziłyby samca? Są, Zamęczyłyby? tak, są samice dominujące. Tak. Okej. Jak Dokładnie. rozpoznać samicę dominującą? Że samiec już jakiś czas nie je, jest chudy i zaczyna uciekać przed samicą. Nigdy w życiu nie trzymałem węża. To chyba najwyższy czas. Tak. O, ale dziwne uczucie. Jakie? Wiesz co, nie jest ciepły. Nie jest ciepły, okej. Nie jest ciepły, jest Patrzy takie... na Nie mnie. jest ciepły, bo wszystkie gady są zwierzętami zmienno-cieplnymi. Ale czuć mięśnie. Tak, to są same czuć. mięśnie. Tu Ja nie ma cię niczego innego, to są Czy same mięśnie. można byłoby go zjeść? Czy Tak, węża jak bołaś najbardziej. się je? Nie bój się, nie zrobi ci krzywdy. Wiesz co, no nie, to jest taki moment. Tak, węże się je. My nie jemy tych węży, ale w Ameryce Południowej czy w Azji zjadają bardzo dużo dużych pytonów. A to jest pyton? Nie, to jest boa To dusiciel. jest badusicie. Czyli to jest młody okaz, bo one są dużo większe. To już jest taki podrośnięta samica, nie młody i też nie do końca dorosły. Potrafią samice ważyć tam do 10 czy 9 Czy ona kilo. jest najedzona? Tak, w tej chwili tak. To fajnie. Jak to jest duża wystawa? Ile macie tutaj osobników? Osobników mamy tutaj około 100, może i nawet więcej Wow. niż 100. Ponad 70 ekspozycji z żywymi zwierzętami. I powiedz, bo to zwierzątko jest dosyć nietypowe. Znaczy to zwierzątko jest nietypowe może dlatego, że od czego zacząć? Od tego, że jest to płask, to nie jest gad, tylko płask, który żyje bardzo wysoko w środowisku naturalnym w Meksyku, w górach, w 2 jeziorach pierwotnie żył. Teraz te jedno z jezior, tam gdzieś wyczytałem wcześniej, że one wysycha i troszeczkę niżej się przeniosły, ale on został w formie larwalnej. Te zwierzę nie przeszło do końca metamorfozy, tak jak każda żaba przykładowo. Z kijanki przechodzi, rosną łapy, przechodzi w żabkę i wychodzi na ląd. To zwierzę zostało w formie larwalnej i w tej formie larwalnej się dalej rozmnaża. Można doprowadzić jakąś terapią hormonalną czy czymś, żeby przeszło metamorfozę i wtedy to będzie tak jak traszka, dajmy na to salamandra, bardziej salamandra. Nie? A płytą dzisiejszego odcinka jest Ryszard Sawicki, Polskie kwiaty. Silesia Exotic to miejsce, które gości Śląską Karuzelę i to właśnie tutaj możecie zobaczyć wspaniałe gatunki gadów oraz ryb. Warto to miejsce odwiedzić. Czyli waran w wersji miniaturowej. Waran w wersji miniaturowej. Jeden z australijskich waranów, bo większość waranów tych mniejszych na świecie zamieszkuje Australię. Tych najmniejszych na świecie. Są to warany, tutaj mamy Varanus tristis tristis.
Jest kilka lokalizacji tam, ale wszystkie są jako Varanus tristis, tristis orientalis i to jest dorosły osobnik, on już większy nie będzie. Tak patrzy na mnie, ciekawie. No popatrz, jak się na mnie zapatrzył, widzicie Tak, to? Varan ma bardzo inteligentne spojrzenie. O, patrz, przyjdziesz do mnie? A powiedz, czy w ogóle, Varany są leniami, dlatego nie przyjdzie. czy w ogóle takie zwierzaki można w jakiś sposób Tak, oswoić? tak, Gady, jak najbardziej, płazy są jak najbardziej. naprawdę? Płazy może w mniejszym stopniu, ale gady tak. Bardzo, bardzo dobrze oswajają się właśnie warany, bardzo dobrze oswajają się agamy, które gdzieś tam dalej pokażemy. Warany, gdzieś tam kiedyś nawet takie stwierdzenia były w amerykańskich programach, że reagują na imię, bo potrafią uczyć się czynności. Naprawdę? Tak, takie były badania i to były badania naukowe robione, nie, że ktoś sobie gdzieś tam rzucił jakiś pomysł i tak powiedział. Które ze stanowisk budzi największe zainteresowanie u dzieci? U dzieci akselotle. Czyli tutaj, tak? Czyli te Tak, to piękne. akselotle bardzo lubią dzieci, bo jest to zwierzę tak troszeczkę źle może złą popularność zdobyło, bo w sklepie sprzedają to zwierzę, to też muszę powiedzieć. Nie informując ludzi, jakie one naprawdę potrzebują warunki. Niską temperaturę wody, dobrze natlenioną wodę. Jest to zwierzę, które da się kupić za bardzo śmieszne pieniądze, ale cały osprzęt kosztuje kilka tysięcy złotych, żeby utrzymać No, je, widzisz. żeby utrzymać je przy Ważna życiu i w informacja. dobrym zdrowiu. A co one jedzą? One jedzą dżownice, one jedzą małże, młode jedzą ochotkę, młode jedzą jakieś mniejsze larmy, ale te już sobie normalnie radzą z jaką centymetrową, 1,5 centymetrową małżą. Powiedz mi, zanim komuś przyjdzie do głowy, żeby na przykład swojemu dziecku kupić gada czy płaza, o czym powinien pamiętać? Powinien pamiętać, że kupując, to jest to żywe zwierzę i my za nie bierzemy odpowiedzialność. To jest podstawowa rzecz, o której trzeba pamiętać. Następna sprawa jest taka, że nie każde zwierzę spełni nasze oczekiwania. Są zwierzęta takie, które my myślimy, że zobaczył gdzieś na wystawie, czy zobaczył w sklepie zoologicznym, chce go mieć, a zwierzę będzie skryte, zwierzę nie da się osłonić, nie da się z nim współpracować tak naprawdę. No właśnie, czyli właściwie to jest bardzo odpowiedzialna decyzja. Tak, oczywiście. To są zwierzęta, niektóre płazy, gady żyją kilkanaście, kilkadziesiąt lat i my, tak jak mówię, my po prostu bierzemy do domu nowego członka rodziny, z którym trzeba się opiekować, któremu trzeba zapewnić dobry byt. No to wydaje mi się, że to jest kameleon. Dobrze Ci się wydaje, jest to kameleon, tak, jest to kameleon, nie taki drugi gatunek co do popularności, który występuje w sprzedaży. Pierwszy to jest kameleon jemeński, a drugi to jest kameleon z Madagaskaru. To są wszystkie pardalisy, bo to jest kameleon pardalis. One zamieszkują Madagaskar. One są nazywane na Madagaskarze od lokalizacji, na przykład wyspa Nosybi, czy na przykład, dajmy na to, Ambilobe, na której wyspie na Madagaskarze, takiej lokalizacji, Przydomek. tak, one są nazywane pardalis na przykład z lokalizacji Ambilobe. Ale tu się zastanawiam, bo zobacz, on ma taki różowawy kolor. Tu nie ma w jego otoczeniu różowego koloru. Nie. Co jest z nim nie tak? Nie, wszystko jest z nim w porządku. To jest dana lokalizacja, dlatego on tak wygląda. Z innej lokalizacji mogą być niebieskie, mogą być czerwone te kameleony. A czyli ten kolor się nie zmieni, ten różowy? Raczej nie, on będzie tylko bardziej może intensywny i troszeczkę mniej intensywny. Kameleon nie zmienia do końca kolorów, tak jak w bajkach. Znaczy, to nie bajka słowa. To nie bajka. Nie. Skąd w ogóle się pozyskuje? Czy to jest, że się szuka wśród hodowli, czy się jedzie w Hodowli, dane to są miejsce? zwierzęta już tak. Są też importy. Dalej występują importy, ale teraz większość zwierząt już jest zwierzętami hodowlanymi, one rodzą się w niewoli. Jest to duża lepsza jakość tych zwierząt niż te, które przychodzą ze środowiska naturalnego. Ze środowiska naturalnego to normalne, że to są zwierzęta zestresowane. Następna sprawa, przychodzą z bagażem pasożytów, z chorobami i ciężko jest te zwierzęta wyprowadzić na prostą. Tak, a tutaj macie już jakby, one się też w niewoli rodzą, więc nie znają innego dokładnie życia. Tak, dokładnie może tak. im nie jest tak szkoda, może są przez to weselsze na przykład. Może. Tego na przykład już u gada raczej nie ocenimy, czy jest weselszy, czy jest mniej weselszy. A powiedz mi, czy na przykład zdarza się odwrotna sytuacja, że takie zwierzę właśnie z hodowli trafia do swojego środowiska naturalnego? Raczej nie. Nie poradziłyby sobie? Może i by sobie poradziły, bo jednak tutaj instynkt bierze górę, ale w tą stronę to nie działa. Czyli nie spotkałeś na przykład tego, kto skupował kameleony i potem je wypuszczał, Nie słyszałem nigdy o takich Albo praktykach. albo Nie jakieś słyszałem. rybki. Może ktoś zacznie, słuchajcie. Kochani, moja trasa koncertowa nie zatrzymuje się. Widzimy się na moich koncertach. 14 października Kartuzy,
15 października kwidzyń, 16 października oborniki, 21 października tychy, 22 października rydultowy, 23 października czerwionka leszczyny, 6 listopada grudziądz, 9 listopada Mielec, 11 listopada Częstochowa, 12 listopada Żywiec. Do miłego zobaczenia, Teresa Werner. A czy te wszystkie gatunki, które tutaj macie, one są również pod ochroną? Czy to Są gatunki, tak. Są gatunki, które w środowisku naturalnym, ten gatunek akurat do nich nie należy, ale na przykład kameleon, którego żeśmy wcześniej oglądali, czy warany, są objęte CITES-em tak zwanym i na nie trzeba mieć zezwolenie, może inaczej, nie zezwolenie, trzeba mieć zaświadczenie o urodzeniu w niewoli lub na przykład od importera, że był to import legalny. I takie zwierzęta zgłaszamy w swoim starostwie do 14 dni. Hodowca ma obowiązek wydać dokument, a ja jako kupujący, czy nowy posiadacz tej jaszczurki, czy węża, czy dajmy na to jakiegokolwiek, czy sokoła, mam obowiązek go zarejestrować w urzędzie swoim powiatowym w ciągu 14 dni w Wydziale Ekologii. Dobra, Kajra, nie patrz, bo to jest prawdziwy bazyliszek teraz. Ja chcę cię dowieźć do domu. Może się popatrzeć? Może się popatrzeć. Może się popatrzeć. Patrz, jaki ładny, jak na mnie patrzy. Skąd w ogóle No to legenda nie działa. A jak że z bazyliszkiem? Jak to jest? Taka była kiedyś legenda, kiedyś były bajki, że nie można było bazyliszkowi spojrzeć w oczy. No właśnie, a Kajra patrzy, a może wiesz, na gad-gada tam nie rusza. nie wiadomo jak to zadziała po kilku godzinach. Okej. A tu mamy parę, samiczka nam wczoraj zniosła jajeczka, a u góry jest samczyk, który wygląda o wiele bardziej okazale. Ma duży hełm, duży grzebień. Jest to jeden z najładniejszych bazyliszków, który występuje w środowisku naturalnym. Jest jaki on jest kilkanaście piękny. gatunków, ale plumifrons jest naprawdę Przepiękny. okazały. Trochę nie ma światła. Ale jaki jest przepiękny, jaki on ma... Jaki ma... Wow, A dlaczego na przykład samiec jest dużo ładniejszy od samicy? Nie wiem jak to wytłumaczyć. No. Bo się musisz, wiesz, no bardziej się pokazać, no. Kobieta inteligentna, a facet, wiesz, no wyglądem nadrabia. jako mężczyźni. No, bo to, wiesz... Nie będziemy tego negować. No nie będziemy, no ale ewidentnie jest atrakcyjniejszy. Jest tak. Wizualnie przynajmniej. Jeśli chodzi o ugady, to 99% samców jest ładniejszych od samic. Okej. Tak samo u ptaków. A u ludzi na odwrót. Kobiety ładniejsze. No wiesz, no bo to kobiety decydują, kogo wybiorą i czy dadzą się wybrać. Jaki tu ładny. Pyton zielony, śliczny i takie ma przepiękne źrenice. Tak. Są to bardzo, bardzo ciekawe węże, które pochodzą też z Indonezji. Bardzo pożądane węże w hodowlach ze względu na wygląd, bo są bardzo ładne. Też one są nazywane wszystko w Indonezji od lokalizacji, w których występują. Na wyspach Manokwari, Jayapura. To jest akurat połączenie soronga z aru. Okej. I on teraz śpi. Tak, on teraz śpi. To jest nocne zwierzę. To jest, No ale oczy ma otwarte jakby. no bo nie ma powiek. Jak śpi za Tak sobie śpi z otwartymi oczami, bo nie ma powiek. No to jak można tak spać? Nie wiem, on potrafi, my nie. Ale co ciekawe, ma bardzo długie, to jest wąż, który może niepozornie wygląda i bardzo ładnie wygląda, ale ma bardzo długie zęby. To nie jest wąż jadowity. Z tego względu ma bardzo długie zęby, że on potrafi w locie złapać ptaka, wisząc w ten sposób na gałęzi. Okej. I do tego jeszcze jest taki bardzo długi. Tak, potrafi szczelić i złapać w locie ptaka, bo to może być dla niego jeden posiłek na 2-3 miesiące. No i tutaj są uśmiechające się Sławomirowe żabki. Tak, ja idę tutaj, bo mi to właśnie... Tak. Ja się chciałem dowiedzieć, Maćku, z czego one się tak cieszą? Nie wiem, może z tego, że Ciebie zobaczyły. Myślisz? Zwłaszcza, że śpią. Ale one się śmieją do siebie i takie są szczęśliwe, widać. Tu akurat to tak można sobie ukolorowić. Tak po prostu wieczorem, nad ranem usnęły, bo one prowadzą nocny tryb życia. I tak im dobrze tutaj jest, bo mają lampkę, mają ogrzewanie, mają odpowiednią wilgotność powietrza i tak sobie usnęły. A która to jest samica, a który samiec? Nie do rozpoznania płeć. Bo mają różne kolory. A to nie, tutaj płeć, znaczy kolor nie świadczy o tym, że jest samcem i samicą. Ten, który dzisiaj jest zielony, jutro może być brązowy. Jest jeszcze jedna, jakbyśmy dobrze poszukali, która nie wiem jaki dzisiaj ma kolor, bo jest trzecia też. Ja przypuszczam, że z tyłu na tym konarze, dlatego jej nie widzimy. A jak się rozmnażają? Jedna z największych rzekotek Ja ci żyjących to na wytłumaczę świecie. w domu. Nie, no jak się... No ale że składają jajka Tak, i co? przychodzi okres godowy, samce śpiewają, nawołują samice. Fajnie to brzmi? Zakopanem, param, papa. Coś podobnego. Tak? Tak, I co robi samica wtedy? dochodzi do kopulacji. Tak. No właśnie. Samica składa skrzek. No właśnie. Ze skrzeku
wylęgają się kijanki. Ale potrzebuje wody. To Potrzebuje wtedy, wody, tak. Wtedy zabieracie Tak. je do innej przestrzeni? My nie żeby- rozmnażamy tych żab, dlatego Okej. tutaj nie mają żadnych miejsc, gdzie by mogły ten skrzek złożyć. Następna sprawa jest taka, że im trzeba zastymulować porę deszczową. Żeby Czy one musiał być wyczuły ze okres. spryskiwaczem? No to jest troszeczkę bardziej skomplikowane, bo to muszą być specjalne takie komory deszczowe. Przekłada się do takich komor deszczowych. I wtedy one myślą, że jest deszcz. Dokładnie, myślą, że jest pora Ich deszczowa, pora. odczuwają tak i to je stymuluje do rozrodu. A tak to nie będą chciały? Nie będą, nie Okej. rozmnożą się. A to bardzo ciekawe jest, bo człowiek całe życie się uczy. Ciekawe by kajrę włożyć do komory deszczowej. Rhino Rat Snake. Je szczury. Je szczury. Naprawdę? Tak. tak. Ale co ma taki fajny... Taki ma, tego ja nie wiem, tego nigdy gdzieś tam też nie doczytałem się, dlaczego ewolucja poszła, że ma taki róg, ale są węże, które mają jeszcze większe takie rogi, tak jak byśmy to mogli nazwać. Nawet czasami dwa takie też, nie? Jest Tak, jeden taki... są takie. To jest wąż, który żyje w Azji, bardzo ciekawy wąż, bo w Europie się znalazł taka ciekawa jest anegdota, ale to jest prawda, to nie jest mit, że azjatyccy urzędnicy wysokiej rangi ofiarowali w prezencie te węże wysokiej rangi urzędnikom w Rosji. Jako prezenty. No i tak pierwsze węże gdzieś tam właśnie w latach, nie pamiętam, które to były dokładnie, nie będę wymyślał, trafiły do Europy. Ale co, skoro je szczury, to on jadowity musi być. To jest wąż pseudojadowity. On posiada zęby jadowe z tyłu. On, jeśli by nas ugryzł, nie zrobi nam krzywdy tymi zębami jadowymi. Te zęby jadowe mu są potrzebne po to, jak już połyka ofiarę, żeby ją przebić. Ale jak szczur? To jest szczur, a on to jest różnica. Ale zje, bez problemu. On może nie zje dorosłego szczura, je takie szczury, ja to tak po fachowemu powiem 120 gram. Aha, czyli takie No mniejsze takie. Ale jak w ogóle on taki mały z tym małym? Zjada bez problemu, bo węże mają niezależną szczękę, bo ta szczęka nie jest połączona tak, No góra dobrze, z dołem. ale jak ma upolować w ogóle takiego szczura, taki mały wąż? Upoluje bez problemu, udusi go. Że się po prostu zawija i cyk? Tak. No niebezpieczny jesteś, kolego. Kochani, moja trasa koncertowa nie zatrzymuje się. Widzimy się na moich koncertach. 18 listopada Żagań, 19 listopada Krotoszyn, 20 listopada Łódź, 23 listopada Rybnik, 24 listopada Rzeszów, 25 listopada Kraków, 26 listopada Leszno, 27 listopada Toruń, 30 listopada Wrocław, 1 grudnia Gdynia, 2 grudnia Warszawa, 3 grudnia Poznań, 4 grudnia Bydgoszcz, 4 grudnia Piła. Do miłego zobaczenia, Teresa Werner. Chciałem Ci powiedzieć, Kajra, że to chyba najładniejsza bransoletka taka. Ładnie i te paznokcie piękne i ten wąż. Czyli, że powinna mieć? Tak. Czyli, że powinna mieć po prostu taką biżuterię wężową, tak? Nie, jest absolutnie W nie, ale jest teledysku by ładnie przepiękny. wyglądał. Jest przepiękny, ale jakim jest delikatny w ogóle, jakie ma łuski cudowne. Słuchajcie, nie dziwię się, że ludzie lubią węże. Jest naprawdę przyjemny. Jest przyjemny. Dużo ludzi myśli, że węże są jakieś śliwne. Tak. No właśnie, i że mają takiego stresu. On jest bardzo taki... Cześć! Badasz mnie językiem? Ja myślę, że to jest świetne miejsce do tego, żeby przyjść z dziećmi, bo bardzo się mogą dużo nauczyć. Ja pamiętam, z biologii się uczyłem o wężach, ale nie miałem okazji nigdy trzymać węża w ręce. A czy jeżeli rodzice przeprowadzą swoje pociechy, to jesteś tutaj na miejscu, żeby opowiedzieć? Nie Troszkę? zawsze, ale dużo czasu tu spędzamy na miejscu. Jeśli przychodzą jakieś grupy zorganizowane, szkoły i tak dalej, to oprowadzamy. Wspaniale, Ale to czyli jest- taka żywa lekcja biologii. Tak. Biologii, historii, geografii. Wspaniale, koniecznie odwiedzajcie. My tutaj zostaniemy na dłużej, bo jeszcze mamy sporo do zobaczenia i rybek, i pająków jeszcze wszelakich. Ale słuchajcie, w ogóle prawie, nie wiem, czy to jest moje serce, czy jego, ale naprawdę jest to, jejciu, no wspaniałe. No dobrze, w takim razie Kajrę zostawiamy z tym pięknym gadem, a my idziemy pooglądać rybki. Efekty tego zobaczcie już za tydzień. Bądźcie razem z nami. Widzimy się.